Մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, ուր որ ալ կը գտնուիք, թող Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի իւրաքանչիւրիդ վրայ, եթէ ընտանիքներ ունիք, ձեր ընտանիքներուն վրայ, զաւակներուն, թոռներուն, եւ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ այսօր անգամ եւս իր խօսքը մեր ձեռքին կը սերտենք, կը խորհրդածենք, որ առաջին Թեսաղոնիկեցւոց նամակն է, որ ամէն ուրբաթ միասնաբար կը սերտենք։ Հաւատացեալը Աստուծոյ խօսքը ոչ թէ միայն պէտք է կարդայ, հապա նաեւ սերտէ, պրպտէ եւ կարելի եղածին չափով հասկնալու տրամադրութիւնը ունենայ։ Այնպէս որ այս կ'ընենք մենք ալ Տէրոջը շնորհքով, կը ջանանք Աստուծոյ խօսքին բացատրութիւնը տալ, հասկնալի դարձնել, աստուածային ճշմարտութիւնները գիտնալ եւ այսպէսով գիտակցութեամբ Տէր Յիսուսի հետ քալենք եւ ոչ թէ կոյրօրէն։ Այնպէս որ Աստուծոյ փառք կու տամ, որ այս սերտողութիւնները կամ այս նամակներուն մեկնութիւնը, բացատրութիւնը մեծ օրհնութիւն կը դառնայ։ Շնորհակալ եմ անոնցմէ, որոնք հեռաձայններով իրենց շնորհակալութիւնները կը յայտնեն։ Ուրախ եմ, որ ձեր հաւատքը կ'աճի եւ ողջամիտ վարդապետութեան վրայ կը շինուի, ինչ որ այս է մեր նպատակն ալ, որպէսզի աջէն ձախէն ամէն հովերէ տարուբերուած չըլլանք, հապա մեր միտքը առողջ ըլլայ եւ հասկնանք այն ճշմարտութիւնները, որ Աստուած յայտնած է իր խօսքին միջոցով։ Ուրեմն Տէրոջը շնորհքով պիտի շարունակենք 11-րդ համարէն սկսեալ, առաջին Թեսաղոնիկեցիս 4-րդ գլուխն է։ Հոս կ'ըսէ առաքեալը. «Եւ ջանք ընէք, որ հանդարտ կենաք ու ամէն մէկդ իր գործը գործէ ու ձեր ձեռքերովը աշխատիք, ինչպէս ձեզի պատուիրեցինք, որպէսզի դուրսիներուն հետ պարկեշտութեամբ վարուիք ու բանի մը կարօտ չըլլաք»։ Այս խօսքերը առաքեալը կ'ուղղէ այն հաւատացեալներուն, որոնք չէին գործեր, պատճառ ներկայացնելով թէ Յիսուս շուտով պիտի վերադառնար, ուստի ինչո՞ւ աշխատիլ, որով ծուլութեամբ բռնուած դատարկախօսութեամբ կը զբաղուէին եւ դատարկապորտ ըլլալով ուրիշներու գործին միջամուխ կը դառնային։ Այսպէս, անոնք եկեղեցին վրայ բեռ կ'ըլլային։ Յիսուսի երկրորդ գալուստը պէտք է մեզ կանգնեցնէ գործելէ եւ խուսափելու անհատական ու ընտանեկան ծրագիրներ մշակելու։ Անշուշտ ոչ։ Անոր համար առաքեալը կ'ըսէ. «Ամէն մէկդ իր գործը գործէ»։ Եւ երկրորդ նամակին մէջ կ'ըսէ. «Ան որ չ'ուզեր գործ գործել, հաց ալ թող չուտէ»։ Պօղոս յիշեալ դասակարգի պատկանող մարդոց կ'ուզէր հաւասարակշռութեան մէջ պահել, որպէսզի դուրսիներուն, ինչպէս կարդացինք համարին մէջ, անհաւատներուն, դուրսիներուն կողմէ յարգուին եւ անոնց հանդէպ պարկեշտ վարմունք ցուցաբերեն։ Երբ մէկը ծոյլ է ու չգործեր իր ապրուստը ապահովելու համար, ուրիշներուն բեռ պիտի դառնայ եւ այս ժխտական ազդեցութիւն պիտի թողէ։ Ծուլութիւնը հաւատացեալին անվայել է ու ողջամիտ վարդապետութեան հակառակ է։ Երկու համարներ կարդանք, Եփեսացիս 4:28-ի մէջ կ'ըսէ. «Ան որ գողութիւն կ'ընէր, ալ թող չգողնայ, այլ մանաւանդ աղէկ գործի մը պարապելով իր ձեռքերովը աշխատի, որպէսզի կարող ըլլայ տալ կարօտեալներուն ալ կամ կարօտ եղողին»։ Առակաց գիրքին մէջ ալ իմաստունը ծոյլին կոչ կ'ընէ ըսելով, 6:9-ի մէջը. «Ո՛վ ծոյլ, մինչեւ ե՞րբ կը պառկիս, քունէդ ե՞րբ պիտի արթննաս»։ Ցաւալի երեւոյթի մը ականատես դառնալով, հանդարտ կենաք խօսքերը, որ մենք կարդացինք քիչ առաջ, կարելի է վերագրել նաեւ այն դասակարգի հաւատացեալներուն, որոնք գիշերը ցորեկին հետ խառնելով կ'աշխատին միայն ու միայն դրամ դիզելու համար։ Այդպիսիներ հանդարտ կենան ու հաւասարակշռութիւննին չկորսնցնեն ծայրահեղ վիճակներու մատնուելով։ Դիզելու համար կինը եւ զաւակները երեսի վրայ ձգել երբեք, երբեք խոհեմութիւն չէ։ Առաջին Տիմոթէոս 6-րդ գլուխ, համար մը կայ, առաքեալը հոն կ'ըսէ, ուրեմն Առաջին Տիմոթէոս 6, պիտի կարդամ 9-էն 10։ Բայց անոնք, որ հարստանալ կ'ուզեն, կ'իյնան փորձութեան ու որոգայթի եւ շատ յիմարական ու վնասակար ցանկութիւններու մէջ, որոնք սատկումի ու կորուստի մէջ կ'ընկղմեն մարդիկ։ Վասն զի ամէն չարութիւններուն արմատը արծաթսիրութիւն է, որու մէկ քանիները անձնատուր ըլլալով հաւատքէն մոլորեցան ու ինքզինքնին շատ ցաւերով խոցեցին։ Ցաւալի երեւոյթ ը ասի բիւրաւոր մարդոց, որոնք կ'ուզեն վայրկեան մը առաջ շուտով հարստանալ եւ ինքզինքնին շատ ցաւերով կը խոցեն։ Կարդանք 12-րդ համարն ալ, կ'ըսէ. «Չենք ուզեր, եղբայրներ, որ տգէտ ըլլաք ննջեցեալներուն վրայով, որպէս զի չտրտմիք ինչպէս ուրիշները, որոնք յոյս չունին»։ Առաքեալը սրբութեան եւ սիրոյ մասին խօսելէ ետք, այս համարէն սկսեալ հաւատացեալներու սրտերը կ'ուղղէ դէպի Քրիստոս, որ յարութիւն առած է, ու այդ հիման վրայ անոնց ունեցած յոյսին ճշմարիտ ըլլալը կը հաստատէ։ Թեսաղոնիկէի հաւատացեալները մեռնող իրենց հաւատակիցներուն ճակատագիրով տարակուսանքի մատնուած ու տրտմած էին եւ տգիտութիւն ունէին անոնց հոգւոյն ապահովութեան առնչութեամբ։ Եւ առաքեալը կը ջանայ այդպիսիներուն միտքերը խաղաղեցնել։ Առաքեալը բառ մը կը գործածէ իրենցմէ մեկնող սիրելիներուն վրայով, զանոնք կոչելով ննջեցեալներ, որ կը նշանակէ քնացողներ։ Հաւատացեալը երբ կը մեռնի, ան ժամանակաւորապէս կը քնանայ, կը ննջէ, մինչեւ որ փողը հնչուի եւ անապականացում մարմինով յարութիւն առնէ, ինչ որ յաջորդ համարներու մէջ Պօղոս այս կէտը կը շօշափէ։ Եթէ կարդանք Առաջին Կորնթացիներուն 15-րդ գլուխին 51-էն 54 համարները, կ'ըսէ. «Ահա ձեզի խորհուրդ մը կը զրուցեմ, ամէնս պիտի չննջենք, բայց ամէնս ալ պիտի փոխուինք։ Յանկարծակի աչք գոցել բանալու մէջ վերջին փողին հնչուելու ատենը, որովհետեւ փողը պիտի հնչէ ու մեռելները յարութիւն պիտի առնեն առանց ապականութեան, եւ մենք ալ պիտի փոխուինք։ Վասն զի պէտք է որ այս ապականացու մարմինը անապականութիւն հագնի ու այս մահկանացուն անմահութիւն հագնի։ Բայց երբ այս ապականացու մարմինը անապականութիւն հագնի եւ այս մահկանացուն անմահութիւն հագնի, այն ատեն պիտի կատարուի այն խօսքը, որ գրուեցաւ թէ՝ «Մահը յաղթութեան մէջ ընկղմեցաւ»։ Աստուած, սիրելիներ, կ'ուզէ որ մարդը գիտնայ թէ ուր պիտի անցընէ իր յաւիտենականութիւնը։ Ան չ'ուզեր որ մարդը տգէտ ըլլայ այս առնչութեամբ։ Անոր համար իր առաքեալները ներշնչեց, որպէս զի անոնք խօսին ու գրեն ննջեցեալներուն վրայով։ Թեսաղոնիկեցւոց պարագային տգէտ էին, եւ Պօղոս չյանդիմանեց զանոնք իրենց տգիտութեան եւ տրտմութեան համար, որովհետեւ յիշեալ եւ ուրիշ ճշմարտութիւններ յայտնուած չէին տակաւին։ Սակայն այսօր, որ յայտնուած է այս փառաւոր ճշմարտութիւնը, տակաւին քրիստոնեաներուն մեծամասնութիւնը տգէտ են ննջեցեալներուն վրայով։ Անոնք կը լսեն այս բառը, երբ թաղման արարողութեան ներկայ գտնուին, սակայն չեն հաւատար ըսուած խօսքին։ Դժբախտաբար, ոչ թէ միայն ննջեցեալներուն վրայով տգէտ են մարդիկ, հապա նաեւ շատ մը ճակատագրական ճշմարտութիւններու վրայով, զորս Աստուած յայտնած է իր խօսքին մէջ։ Հաւատացեալը, որուն սրտին մէջ Քրիստոս կը թագաւորէ, կը ննջէ յարութեան յոյսով։ Անոր համար կ'ըսէ առաքեալը. «Չտրտմիք, ինչպէս ուրիշները, որոնք յոյս չունին»։ Որո՞նք են ուրիշները, յոյս չունեցողները։ Կա՞ն մարդիկ, որոնք յոյս չունին։ Այո, լեցուն։ Ինչպէսի՞ մարդիկ են անոնք, որ յոյս չունին։ Չարե՞ր են, շնացողնե՞ր են, մարդասպանե՞ր են, հայհոյողնե՞ր են, ստախօսներ ու գողե՞ր են։ Ոչ թէ միայն այս յիշեալ դասակարգի պատկանողներ են, հապա նաեւ բարիներ, ազգասէրներ, եկեղեցասէրներ, նիւթապէս տուողներ, մրջիւնի վրայ չկոխողներ նաեւ յոյս չունին յաւիտենական կեանքին նկատմամբ։ Յոյս չունեցողներ միայն չար մարդիկը չեն, այլ մարդկային ակնոցով դիտուած բարի մարդիկ եւս յոյս չունին։ Անոնք, որ յաւիտենական կեանքի յոյսը չունին իրենց սրտին մէջ, վստահ ու գիտակից չեն, որ յետ մահու Քրիստոսի հետ պիտի ըլլան, անապականացու մարմիններով դժբախտ արարածներ են։ Այդպիսիներ սուտ մխիթարութեամբ ինքզինքնին կը մխիթարեն ըսելով. «Մարդը չի գիտեր, թէ ուր պիտի անցնէ իր յաւիտենականութիւնը։ Այդ միայն Աստուած գիտէ»։ Այս դասակարգի մարդիկ կը կոչուին չեմ գիտերեաններ։ Ասոնք ինքզինքնին փիլիսոփայ եւ գիտնական կը ներկայացնեն, այնպէս մը կը խօսին, որպէս թէ ամէն բան գիտեն, սակայն երբ աստուածային ճշմարտութիւններու շուրջ խօսիս, Աստուածաշունչին մէջ յայտնուած ճակատագրական յստակ ճշմարտութիւններ ցոյց տաս, կ'ըսեն. «Չեմ գիտեր»։ Այսպէս, չեմ գիտերեան կը դառնան, ասի իսկական ողբերգութիւն է։ Որեւէ բանի մէջ տգիտութիւնը լաւ չէ։ Տգիտութիւնը տրտմութիւն եւ շուարում յառաջ կը բերէ, իսկ գիտութիւնը վստահութիւն կը ներշնչէ։ Պօղոս եւ Պետրոս առաքեալները աղօթք կը մատուցանեն, որպէսզի հաւատացեալներ աճին գիտութեան մէջ։ Արագ մը մի քանի համարներ կարդամ ձեզի։ Եփեսացիս 1:8, հոն կ'ըսէ. «Զոր մեր վրայ աւելցուց բոլոր իմաստութեամբ ու գիտութեամբ»։ Նաեւ 17-րդ համարը կ'ըսէ. «Որպէսզի մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի Աստուածը, փառաց Հայրը, տայ ձեզի իմաստութեան ու յայտնութեան հոգին իր գիտութիւնովը»։ Ինչ գեղեցիկ համար է։ Իսկ Փիլիպպեցիս 1:9-ի մէջն ալ համար մը կայ, կարդամ ան ալ ձեզի, Փիլիպպեցիս 1:9, կ'ըսէ. «Եւ այս աղօթքը կ'ընեմ, որ ձեր սէրը հետզհետէ աւելի շատնայ գիտութիւնով ու բոլոր ընտրողութիւնով»։ Կողոսացիս 1:9 ալ կարդամ, կ'ըսէ. «Անոր համար մենք ալ այն օրուընէ որ լսեցինք, չենք դադարիր ձեզի համար աղօթք ընելէ ու խնդրուածք մատուցանելէ, որ կատարեալ ըլլաք անոր կամքին գիտութիւնովը, բոլոր իմաստութիւնով ու հոգեւոր հանճարով»։ Իսկ Երկրորդ Պետրոսի նամակի մէջ ալ կը կարդանք, 3-րդ գլուխ, 18-րդ համար, կ'ըսէ. «Հապա աճեցէք մեր Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսի շնորհքովը ու գիտութիւնովը։ Հետեւաբար, երբ սիրելի մը մեզմէ կը բաժնուի, մազերնիս չենք փետտեր, ոչ ալ մեր ծնած օրուան անէծքը կարդանք, որովհետեւ գիտենք, որ մեկնող սիրելին ննջած է։ Անոր բաժանումը ժամանակաւոր է։ Յոյս ունինք, որ զինք պիտի տեսնենք, երբ բոլորս անապականացու մարմին հագնինք ու ըլլանք մէկտեղ։ Ըլլանք անոր հետ, որ ըսաւ. «Ուր ես եմ, դուք ալ հոն պիտի ըլլաք»։ Ինչ երանելի վիճակ եւ ճշմարիտ յոյս է այս, որովհետեւ այս յոյսը յարուցեալ Քրիստոսի վրայ հիմնուած է ու ոչ թէ մեռած մարդու մը։ Պօղոս առաքեալ երջանիկ յոյս կը կոչէ, Տիտոս 2:13։ Փառք կու տանք այս ճշմարտութիւններուն համար, որ Աստուած յայտնած է, բայց ցաւալին այն է, որ մարդիկ չեն կարդար, Սուրբ Գիրք չեն կարդար։ Այնպէս որ բաւարարուինք այսքանով, եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ կը շարունակենք։ Թող Տէրոջը ներկայութիւնը ձեզի հետ ըլլայ եւ ամէն օր ձեր յոյսը նորոգէ, ձեր հաւատքը ամրապնդէ, եւ այսպէսով ապրինք բոլորս միասին այն կեանքը, որուն համար կանչուեցանք, ի փառս Երրորդութեան։ Ամէն։